Jadi mulai ate ma di tuhata di hari na uli di hari na denggat di bagasan partikienon. Di ho itu las maroham di ulaun ni helanami anakmu parumaimmu di bagasa partikienon. Taruli may botokku ima diulus nagajang si Toro Rabu siya kami hula-hulam ima si matua ni helanamion anakmon. Ito na burju di bagasa partikyanon hubuwa kami do ulos na tinonun ni buru ni raja na siyan luat akola huta sidipuan. Denggad do jala di pos bonang na ito jala ima nang dohotang yang nami duku pasahat tami non uluson asa di pos jala gomos mapasu-pasu ni Tuhan jala omu da ito dah gajang umur ho dilihat Tuhan nakapasu-pasu tui botokku. Jadi apa itu molotuk songono penabuhi terpasahat tami dalan nami pala seroham marhide-hide paruluson nahu pasahat tami asimarohan itu hata pasu-pasu naima manggonggom mengulusi marlipak gadda ibotokku da ito dah horas may ibotokku na majalo uluson horas manang do tabi na pasaton padedami baik kamu nahu bartusi tortor homa sahali Habis itu siap-siap mak.